السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والآخرين. مدد يا رسول مدد يا سادة أصحاب رسول الله. مدد يا مشاهد دستور مولانا شيخ الحافظ حسن شيخ مدد الرحمن مدد طريقتنا الصحبة والخير في الجميع. Allah'a şükür seferden döndük. Thanks be to Allah Almighty that we have returned from this journey. Bereketli bir Allah rızası için seferdir inşallah. It was a blessed journey for the sake of Allah Almighty, inshallah. Hadis-i şerif buyurduğu gibi kim Allah için severse, kim Allah için buğday eserse, Allah için verirse, alırsa, her şey Allah için olursa iman sahibi olur insan. In a noble hadith, our beloved Prophet, peace and blessings be upon him, describes when a person becomes a true believer. Our beloved Prophet, peace and blessings be upon him, says a true believer is someone who loves for the sake of Allah Almighty, who dislikes and disapproves of bad things for the sake of Allah Almighty, who gives for the sake of Allah Almighty, and who takes for the sake of Allah Almighty. A believer is someone who does everything for the sake of Allah Almighty. Her şey Allah rızası için olsun bizim de. Let everything be for the sake and pleasure of Allah Almighty, therefore. Seferimiz, oturmamız, gelmemiz, gitmemiz hep Allah rızası için. Wherever we go, if we sit, if we go, if we come, whatever we do, may everything we do be for the sake of Allah Almighty in order to obtain Allah Almighty's pleasure. Olunca Allah'ın rızasını kazanmış oluruz. And if we dedicate everything for the sake of Allah Almighty, then we will be obtaining Allah Almighty's satisfaction with us. En büyük şey bu hayatta odur. And to make one's Lord, Allah Almighty, to be pleased with oneself is the most important and the greatest thing one can achieve in this life. Hayat gördüğümüz gibi insanlar birbirlerine düşman olmuşlar, birbirlerini çekemezler. And when you look at the state of this world and the lives of people, you see that people have become enemies of each other and they cannot tolerate one another. O güzel bir şey değil. And that is not a good thing. Çünkü nedir? Allah'ın rızasını unutmuşlar. That is not a good state to be in. People have forgotten about Allah Almighty, and they have forgotten about their purpose of their life, which is to seek Allah Almighty's pleasure. Dünyaya dalmışlar. Instead, they are immersed in this world. Sevdiği şey kendi nefsi için seviyor. And people love those things which their ego loves, and they love for the sake of their ego. Uzattığı şey, sevmediği şey de kendi nefsi için seviyor. And when people dislike something or hate something, it is, again, for the sake of their egos. People dislike what their egos dislike. Allah'ın sevdiğini, sevdiğini sevmiyor. People do not love what Allah Almighty loves. Sevmediğini seviyor. And instead, they love what their egos love. Onun için herkes rahat değil. And because people do not love what Allah Almighty loves, instead, because they love what their ego loves, no one is in a state of peace. Ne olacak, ne kalacak diye nefsini düşünerek şey yapıyor, kendine de eziyet veriyor. All that people are concerned about is, what will become of me? What will be left for me? And all they care about is their own ego, and they act based on their own ego. And by pursuing the pleasures of their egos,
people torment themselves Başkasında huzur vermiyor. Aileye huzur vermiyor. by pursuing the desires of their egos. They do not bring peace to others, and they do not bring peace to their families. Onun için Allah rızası için Allah'ın rızasını isteyen insan Allah ondan razı olur. On the contrary, a person who seeks Allah Almighty's pleasure and who pursues things for the sake of Allah Almighty, that person will be in a state where Allah Almighty will be pleased with him, Hayatı iyi olur. and his life will be good. Her şeyi kabul etmiş olur. A person who seeks to make his Lord Allah Almighty be pleased with him is someone who has accepted everything. Olanı biteni Allah Azze ve Celle'den geldiğini bilir. He knows that everything that happens and whatever happens through the will of Allah Almighty and comes from Allah Almighty. Onun için ne ona sever ne bununla kavga eder. Therefore, he does not do any ill speech. He does not curse anyone, nor does he fight anyone. Hayatı zaten geçip gidiyorsa And that is how life is. Life passes by anyway. Ramazan da geçti, bayram da geçti. Ramadan has passed and the Eid has passed. Neredeyse bir iki ay sonra hac da gelecek. And in almost 1 or 2 months, the Hajj will come. Yeni sene, Hicri sene de gelecek. The new year, the Hijri New Year will also come. Geçiyor işte. And everything just passes by. Onun için hayatı güzel yaşayalım. Therefore, let's live life beautifully. Hayatı Allah Azze ve Celle'nin istediği gibi yaşayalım. Let's live our lives as Allah Almighty loves. Allah'ın dediği gibi yaşayalım. Let's live our lives as Allah Almighty commands. Cahil insanlar hayata bir defa gelmişiz derler. Biz eğlenelim. Ignorant people say we only come to this life once, so let's have fun. Yani eğlendiğinin bir fayda verdiği yok. The fun they have provides no benefit at all. Eğlenmenin Allah rızası olmadıktan sonra eğlenemezsin. You cannot truly have fun if it's not for the pleasure of your Lord Allah Almighty. Hiç huzur olmaz, mutlu olamazsın. If you do not live for the sake of Allah Almighty, then there will be no peace and you cannot be happy. Allah'la beraber olan mutlu olur. The one who is with Allah Almighty is going to be happy. Öteki türlü battıkça batarsın. Otherwise, you will sink deeper and deeper and ruin yourself more and more. Bu Allah rızasına talip olan o da yükseldikçe yükselir Allah'ın izniyle. And the one who seeks Allah Almighty's pleasure instead will rise higher and higher by Allah Almighty's will. Mühim olan odur. And that is what is important. Onun için Allah bize onun rızasını nail olmamızı nasip etsin hepimiz inşallah. Therefore, may Allah Almighty grant all of us to attain His pleasure, inshallah. Allah mübarek etsin günlerimizi, aylarımızı. And may Allah Almighty bless our days and the months ahead of us. Her saatimiz inşallah. May every hour of ours be blessed, inshallah. Mübarek olmak, Allah'ın rızasını nail olmak To be blessed means to obtain Allah Almighty's pleasure. demektir. Allah razı olsun. May Allah Almighty be pleased with us. Allah tevfik. El Fatiha.